aho abayobozi b'igihugu basimburana ku butegetsi kandi mwituze ibintu bimaze imyaka myinshi. Ni igihugu cyongeye gushimangira ingingo mu mwaka wa 2021 ubwo Madame Samia Suluhu Hassan wari vice president yasimburaga John Pombe Magufuli wari witabye Imana nk'uko itegeko nshinga ryabiteganyaga, bigakorwa mu mahoro nta mvururu zibaye mu gihugu. Icyakora ibi byose byahinduye isura kuri uyu wa gatatu, umunsi miliyoni 37 z'abanyatanzania bagombaga kuzindukira kuri site z'itora bagatora bazabayobora mu myaka 5 iri imbere, kuva kuri president, abadepute n'abandi bayobozi b'inzego zitandukanye. Ubundi mu myaka yashize umunsi nk'uyu w'amatora muri Tanzania wabaga ari igihe cyo kwishima, igihe cyo kwereka amahanga icyo Tanzania ibarusha, igihe cyo guhindura no kwagura ibitekerezo biteza imbere iki gihugu. Gusa kuri iyi nshuro ntabwo ariko byagenze, kubera ko kuri uyu munsi w'amatora abaturage biraye mu mihanda batangira kwamagana ibizava mu matora. Si ibyo gusa, banagiye kwamagana amatora nyirizina. Mu mashusho yakwirakwiriye ku mbuga nkoranyambaga, abaturage bagaragaye batwika ibiro by'itora, ubundi bagafata udusanduku turimo amajwi y'abatoye bakatumenagura. Perezida Samia Suluhu Hassan wakomeje kuryumaho yari yabanje gukanga abaturage amasaha make mbere y'amatora, abwira bari bwitabira imyigaragambyo ko bazahura n'akaga gakomeye. Hirya no hino mu mijyi ikomeye irimo nk'umurwa mukuru Dar es Salaam hari hoherejwe ingabo z'igihugu zitwaje ibimodoka biremereye, mu gihe polisi nayo yari yakozweho yitwaje imodoka nshya zikoreshwa mu kurwanya bigaragambya. Umwe mu bayobozi ba polisi ya Tanzania nawe yari yakanze abaturage avuga ko abari bwitabira imyigaragambyo baza guhura n'ibyago bikomeye. Ibi byose byiyongereyeho ko internet yafunzwe mu bice byinshi by'igihugu, ndetse leta itegeka ko nta muntu wemerewe kurenza saa 12 z'umugoroba akiri mu muhanda atarataha. Muri make, leta ya Samia Suluhu Hassan yari yakoze ibishoboka byose mu guhosha imyigaragambyo, ariko byose byahindutse ubusa imbere y'ibihumbi by'abiganjemo urubyiruko bagiye mu mihanda bakamagana Perezida Samia Suluhu Hassan bati Suluhu nagende, Suluhu ntabwo tumushaka. Ku mbuga nkoranyambaga uyu mugore w'imyaka 65 yahimbwe amazina arimo iryamenyekanye cyane rya Idi Amin Mama, bashaka kumugereranya na Idi Amin Dada wabaye perezida wa Uganda, ariko akaba yaranenzwe cyane kubera ubutegetsi bw'igitugu. Biragoye kwiyumvisha uburyo Tanzania yabigeze kuri uru rwego, ibituma benshi bibaza uko byagenze, uko byatangiye kugira ngo abanyatanzania ubusanzwe bazwiho kwihangana barakare cyane bigera ubwo batagishoboye kwihanganira Perezida Samia Suluhu Hassan. Uyu muyobozi yashwanye ate n'abaturage bamwiritse urukundo rudasanzwe ubwo yatangiraga kubayobora mu 2021. Abaturage ni iki bashaka? N'uyu munsi kuri uyu wa kane bari mu mihanda mu mijyi itandukanye barimo kwigaragambya. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabye abafite ubwenegihugu bwa Amerika bari muri Tanzania kwirinda kwitabira imyigaragambyo ndetse no kwirinda ahantu hahurira abantu benshi. Ese mu by'ukuri aya matora azemezwa nk'amatora yanyuze mu mucyo mu gihe hari amajwi atazabarurwa kubera ko yangirikiye mu myigaragambyo? Komeye batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania burangajwe imbere n'ishyaka rya Chama cha Mapinduzi. Ishyaka rya Lissu ryitwa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, riharanira demokarasi n'amajyambere. Mu 2015 uyu mugabo yari umudepite unenga cyane ubutegetsi bwa Tanzania. Gusa muri izo nshingano ntabwo yorohewe kubera ko hagati y'umwaka wa 2016 n'2017 yakunze gufungwa inshuro nyinshi azira ibirimo gutuka president n'ibindi byaha. Mu 2017 abagabo batamenyekanye baramuteza avuye mu nteko ishinga amategeko atashyiwe, bamurasa urufaya rw'amasasu 30, ariko kubw'amahirwe uyu mugabo ararokoka nubwo yakomeretse bikomeye kubera ko nibura amasasu 16 yaramufashe. Uyu mugabo yajyanwe kuvurirwa muri Kenya, ahava ajyanwa mu Bubiligi, ari naho yakomeje kuvurirwa, ariko na nyuma yo gukira yanga kugaruka mu gihugu avuga ko atizeye umutekano we, cyane ko nabari baragize uruhare mu gushaka kumwica batigeze bamenyekana. Mu 2020 uyu mugabo yagarutse muri Tanzania agaruka guhangana na Pombe Magufuli, ariko aratsindwa cyane kubera ko yagize amajwi 13% kuri 84% ya Magufuli. Tundu Lissu yahise ahungira muri ambasade y'Ubudage muri Tanzania, aza kuhava yerekeza mu Burayi. Ububasha bw'umukuru w'igihugu, ingingo Perezida Samia Suluhu Hassan atakiriye neza. Bumwe mu bubasha Perezida yagombaga kwamburwa harimo ubwo gushyiraho komisiyo y'amatora n'abakomiseri bose. Chadema yavugaga ko bigoye cyane kuba komisiyo y'amatora yashyizweho na Perezida ubwe ishobora kumwima amahirwe yo gutsinda amatora. Bifuzaga ko aba bakomiseri bazajya bashyirwaho n'akanama kihariye kagizwe n'abadepite, abacamanza, imiryango itari ya leta n'abandi. Ku rundi ruhande muri Tanzania nta buryo bubaho bwo kuba hatangwa ikirego mu gihe hari uruhande rutishimiye ibyavuye mu matora. Muri make ibyo komisiyo y'amatora yemeje biba ari ibyo, nta kindi cyakorwa kugira ngo bivuguruzwe kubera ko ubwo burenganzira ntabwo buba mu itegeko nshinga.
Muri Tanzania abakandida bigenga ntabwo bashobora kwemererwa kwiyamamaza ku mwanya wa perezida. Ibi nabyo biri mu byo Chadema yifuzaga ko byahinduka. Mu bihe byo kwiyamamaza aba bakandida bagombaga guhabwa umwanya ungana mu bitangazamakuru bya leta n'ibindi. Ibi byose ni ingingo zatangiye kuganirwaho mu 2023 ariko byageze mu 2024 nta mpinduka zifatika zirakorwa. Muri uwo mwaka Chadema yavuze ko niba nta mavugurura akozwe mu bijyanye n'uburyo amatora akorwa muri Tanzania ngo itazayitabira. Bati nta mpinduka zibayeho nta matora akwiriye kuba. Ibi byatumye iri shyaka ryanga gusinya ku ngingo z'imyitwarire izaranga biyamamaza, birangira Chadema yimura uruhushya rwo kuziyamamaza. Mu gihe ibi byose byabaga, Tundu Lissu yashinjwe ibyaha by'ubugambanyi, atabwa muri yombi, amara iminsi 200 yose afunze. Ku rundi ruhande abatavuga rumwe na leta barenga 100 batawe muri yombi. Abanyamakuru baburirwa irengero, abanenga ubutegetsi ku mbuga nkoranyambaga baterwa ubwoba. Mbese hakorwa ibihabanye n'ibyo abanyatanzania bari bamenyereye muri politiki y'icyo gihugu. Aha niho hakomotse uburakari bwagiye buzamuka gahoro gahoro. Mu gihe cy'amezi 2 yo kwiyamamaza, urubuga rwa X rwakuweho muri Tanzania, ariko icyari gitangaje nuko Perezida Samia Suluhu Hassan yakomeje kujya runyuzaho ubutumwa yerekana uburyo ibikorwa byo kwiyamamaza byagenze aho yabaga yagiye azunguruka mu gihugu hose. Icyo aterekanaga ni imodoka zirenga 100 zabaga zimuherekeje ku buryo kuzibona zigenda zonyine ubona zaremye traffic jam cyangwa se umugigano w'ibinyabiziga tubasha. Uko polisi yarushagaho gukanganya abaturage niko barushagaho kwiyongera no gukoresha imbaraga mu guhangana na polisi. Mu mijyi nka Arusha na Mwanza abaturage batwitse ibiro bya polisi. Ni nako babigenje hirya no hino mu gihugu aho batwitse station za essence z'abadepute, za supermarché n'ibindi bikorwa by'abayobozi. Abandi bahuye n'uruva gusenya n'abavuga ari kumvikana cyangwa se influencers. Aba barimo n'abahanzi nka